Ia, ma maota foi o le tatou nuu, e le toe oo, na ua e oo i ai. Ioe, pei ona ou fai atu, e le toe fetaalaga sau mai Asiuai tau i, i fea foi, Taiasina. Ioe. Ioe, e moni na saunoa mai le alii sao, ae leaga e le mafai ona tuua le faaaloalo i le faaaloalo. Ia, ia e faafaigofie le tatou aso Puauku, ioe, tulou lou suafa Leitufia, o le matua. Ioe. Ia, ia, o oe Tagaloa Tusi. Ioe. Po o ai la muamua, po o ai e lona lua, ioe. Pe la fai, o le a faafaigofie le tatou aso. Ioe. Ma e afio mai foi ia Malukauā, aua foi le itu o le vai. Ioe. O le la tu mai le ia Fatimau. Ia. Ai, kei lava ia. A ko pālaiga. Ia. Fatimau, leaga o oe na ua e susu tootoo leaga o Fatimau o le moa vimua. O le tootoo au o Tuisamau. 200 lea le lafo o Fatimau. Malo. Lo lava i ma faaaloalo. Ia, faatutu i luga lou auvaa faamolemole. Tatou e pau lava ma nofo faamolemole. Ioe. Ia, faasau ai i le laina. Pau lava ma pe. Ai, lava le faaaloalo. Malo le faatupu, tai le faatumali. Faafetai le tou amanaia ma le aloaia foi aua foi le itumalo o le afioga ia Gese. Ioe. Ia Puauku, pe na fai atu o oe Tagaloa Tusi. Ia. Tuiala Vao. Ia. Talofa le agai. Ua leva ona e tautua i le tatou nuu. Ioe. E lelei lava le faatutusa te ua ita le isi pou le isi pou. Ia. 200 na. Faafetai. Ioe. Ia. Le auvaa vao. Ia, le ma. Ia, pauku pe nga vai ko Tagaloa Kusi oi. Ia, pa ko iloa. Talofa. Ia. Mai ia Siliga. Ia, ave 200 ia Siliga. Ioe. Leaga e ava le laitiiti i le matua. E faapena le faiga tatou nonofo lea i ai, ia iloa le va fealoai. Ioe. Ia. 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 Oi. Ua maea. Pauku a vave foi oe ua vave foi na lau mai Paolo i tau foi ia ma ko tapuaiga. Vai. Ia. Faigata ku le au pupu le fofoga le alataua. Ua o le matua ia Tuaia, Usoalii ma Malutaua Koko. Ia. Malutaua. Ia. Faku 20 lea le auvaa, lelei lava le faatutusa leaga e. Tai, tai faaaloalo. Ia. Ia, oi Usoalii. Ia. Ia. Ia, o masani. Ia. Ia, e leai se mea e le lilo i vaai o au leaga ua leva ona ou ave se 200 ia Maoga. Ia, Maoga. Ia, e sau auvaa Maoga. O ia, lea la ku ia ku nofo i kavale. Ioe. O ai lea? O le fale talofa e so le fai mai kuai malo e leai ma se isi e vaai ai i o na ona ia. Ioe. Ave se $100 ma. Ioe. Ua leva na i. Ua leva na matalanoa na na po i. Ia. Ia, fai 20 foi. Ioe. Tatou silafia foi tua uku le tapu o le tatou nuu. E i ai lava le taimi o Salevalasi. Ioe. E le tuua faatasi fagu laitiiti ma le fagu lapoa. Ioe. Ioe. Ia, ioe. E i ai lava le taimi e teu ai Salevalasi pe a faapea e i ai ni Salevalasi. Ioe. Ioe. Ia. Ia, ave se 50 ia Lilo. Lilo. Ioe. Leaga o oe le tama o le iku ma le tagata leaga e faigata le matua o tofiga. Ioe. Ia Kaliuli. Oi. Ia, avatu se 50 ma. Ia ma Rosia lea. Ia. Iga. Se 50. Ia. Mauku, pei au. Ia. Oi. Oi, ia, ave tai 100 i tatou. Ioe. Tama o le Malo, tama ia. Ioe. Nang te muse tau atu le mea e tau ai tama ia. Ioe. Ia, ma se $100 le supo. Malo. Pauku, ke mangaku lau ua ifo ia ki malie, le pua ma papile i malae sa i loi le sa'i ai. Ia. Ia, mea nga fai atu e kope mai la faiga o lau tent, mai 200 pau. Ia, e sou au vaa. Ia, ua uma, pauku, faalava ma koko. Ioe, inga lea ua vaai ua pau mai ia aga i pito lea. Ia, ia, faatasi le alii ma le tatou nuu. Ai, malo lava. Faaseifua. Malo le fai nuu lelei. Ia. Faatogo atu tatou falie faamolemole. Ngai tala foi a o le paolo. Mai tai 20 tau lea ia. Mai ufua mo le paolo. Ia ka foi ufua mo le tapuaiga. Tala mai fafo ia. Maunga. Ai. Ana e singa lau lai. Na ia oe piki faasanga. Nanga e kau mai. Ia, mai ia, tala mai au. Mai so paolo, so papa e ue le tala. Ia mau ua ua le malu ma le matea ma le lafale. Ka te le mamalu le uso malu. Malu ia koe, sa le lea ali. E pakua le ua, ua lo ma le makia, moan malae o koko, na faapea lea, tala mai ao ma fai, wala. Ua le malu ma le matea ma le lafale ese, ua le usolii, sa le alii, malu o koe, sa koe, fiu mai, tala mai ao. Lo ua taku mai. Ia le alii faafetai o lea ua mapu nei mai Fanuataga lo tou sa. Ma o le paolo lea, o le autū lea o le aso. Paolo foi lea e sui faalogologo ai le nuu nei. Faafetai lea la tou laulua fesilafai ma le tootoo o le aiga, aua lenei taeao ma le faamoemoe. Pau le faamanuia a le nuu, ia manuia le lauga i lenei taeao la tapuai ia Tuisamau mai Tuala, manuia le faautaga. Malo le fetalai Tuisamau mai Tuala. I talitonuga, e le masalosalo foi ia faamoemoe o Salealii ma Tuisamailu. Aua lenei taeao ma le tapuaiga. A o le agaga maualuga, ia, tapuai maia ma le manuia. Ia, taumafai sa tatou tala i se taimi, ia, tatou toe fesilafai. Le agaga faaaloalo. Malie lau ia ola. Mai. Ou te manatu o se taimi ona tautino lea o le sola o le tamaloa. Ma faaifo tonu foi le fuiniu le lapalapa e tusa o le taeao ma le aso ma le faamoemoe. E i ai le manatu, o lea e le i mamao atu le segisegi o le taeao, na alousu ai Maria le Matatala mai Oaga ma Maria le tina o Iakopo, e asi le tuugamau o lo tatou Alii Faaola. Ia le taofi, o lagona foi ia o le taeao lenei ma le aso lenei. O lea o le a ala usu atu e molimoli atu se valevale alofa e ala i le laulaau lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. E molimoli atu i le lalaga lea. Molimoli atu e le teutusi lea. Ai ou te le i asia le tifako ma le tapako. O le moana uli lele. Ai ai le talitonuga, leaga o le fanua ma ona tapuafanua. O le eleele ma ona tapu eleele. E i ai foi le manatu, o le malae i Fanuatanu ma Mulifusi, e le soona i ai lava se manu, e le soona fati ai se galu. O le ala lea o lo matou taumafai atu se i tau faapoipoi lagi o aiga, aua e faigata le tuua o le Malo e le Afioga ia Gese, o le Afioga ia Poto, ia po o le usuia foi o le Fono i le fetalaiga i le tausi aua le fetalaiga ia Leofo. Tulou ia, Fanuatanu ma Mulifusi, o le Malaefono e fili ai le tofa, e liuliu ai le faautaga, aua le afio o le Sao Faapito, aua le afio o le Aiga Salevalasi, aua le afio Matua ma ona alo, ae o le faautautaga ia i laua ma le toafia, ae a le mamalu ia te oe Tuisamau ma le Faleatua. Tulouna, tulouna ia o le lagi ma le lagi ma le lagi, tulou. Tulouna ia i le to o le tinu, tulouna i le po o le gu, tulouna i le mafuli o le la, tulouna i le pau o le masina, tulouna le tata o faalii, tulouna le tafea o le tauofe. Aisea? A lele ua tuua le Malo e le Afioga ia Gese. Talofa, o moomooga faivavale o le tagata, ae fai mai o lo outou finagalo. finagalo o lo matou loto, e le o le finagalo lea o le tatou Matai Sili o i le lagi. Talofa, o lea ua o tatou feiloai Fusi alo ma le opoopo moa. Aisea? Lea ua fai lava le finagalo tutasi o le tatou Matai Sili o i le lagi. O lana maa e togi faato, o lana tao e velo i le laolao, o lana ti'a e le maseua, a o lana tupua lea e le mateiaina e le tagata soifua lona taimi ma lona aso. Ui o lea, e le mafai lava ona o tatou aveesea le agaga e tatou te vivii ma o tatou faafetai ai i lo tatou Matai Sili o i le lagi. E ui lava o lana pule faitoatasi lea ua o tatou fesilafai ai, a o le agaga e maualuga lea e afio atu aiga ia, le Malu ma le Mamea, Usolii ma Saleleaalii, a lea e matau atu i le nai ona e maualuga le lagi e mama, ona e maualuga le faasoa a le Atua i lo outou soifua, ma so outou soifua e momoli mai i lenei taeao. O le mea lea, aua tatou te loto vaivai pe tatou te faanoanoa. Tatou talitonu i le Atua, o Ia o le Atua o le toe tu manumalo. Le faatoa uma nei aoga lagi atu le pese sa o matou pepesi ai. O moomooga sa molia i talosaga ina ia faatumauina pea le mafutaga e oo i le faavavau. Peitai, e le o lea leaga a tatou le laasia le laasaga lea ua finagalo i ai le Atua, tatou te le mafai ona feiloai i le ola e faavavau la e faatalitali mai ai mo i tatou. O le ala lea o le aso faapea lea o so matou lagona. E a taunuu Salelea ma Tuisavailuu i le afioaga o Leniu ma ona alo, ou te le tau fai atu. Na e te silafia. Leaga o lea toeitiiti lava alii o aiga le tama o Malufau, lea, Leniu. Toeitiiti alii o aiga. A na le faalavelave na mo Aitele, e alii o aiga Malufau. Na o tau fai atu ai faapena. Lea o le a taumafai atu. Le Malu ma le Mamea. Pe ili, pe laufalavao. Aua ina faitau age ai. Leaga e faigata le mafutaga. Masae, ia, ma le ofo. Lea o le a taumafai atu. Ia, alo ia ia o faiva manaia. O le aiga lenei, A le so. e lau i faifeau. O le ala lea o lo matou gaugau, se i faamuamua le aufaigaluega totofi a le Atua. Leaga na toai taunuu loa le talalelei Mataniu feagai ma le ata, ma le laloa le Malietoa, fai mai Samoa, taoama laia o paia o sa ma ou faiga. Ae tatou matau i le Atua ma lona finagalo, ia o le a tatou amata le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, o le susuga i le taitai o le sauniga, ia, o lea ua saunia lana tofa lea. Nai. Fai lava le silasila i le Atua ma lona finagalo, a o faalalelei. Nai telega o galuega a le Atua. Ia, molimoli atu lana teutusi lea, e 500 tala. Malo lava le faitaulaga. Ia, o le isi, leaga o lea e matau, o le epikopo e taitai i le sauniga, ma le epikopo e lagolago atu i ai. Ia, o le epikopo lagolago la lea. Malo lava. O le epikopo support pei o upu faapalagi. Malo ai lau fetalaiga Ola. Ia, ke fai a mea sisili ko manumanu ai pea ko Ia, a le Atua ma lona momoli atu i lana teutusi lea. Nai le maau faaaloalo. Ia, le afioga i le Tiakono Katoliko. Tofa lea i lau afioga i le Tiakono. Ai. Molimoli atu i lana teutusi lea. Ai. Nai lava le faaaloalo. Ia, feagaiga o le EFKS. Ia, o tofa lea i lau susuga. Malo le galulue i le feau ma le galuega a le Atua. Lava le paia i olo ma maualuga. Faaeaea le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, ua i ai foi ma le autiukusi. Ia, o le susuga i le faafeagaiga AOG Assembly of God. Ia, ua i ai foi ma le autiukusi lea. Malo, loa e lau kāinga ola mea e faauli e le Atua lou soifua. Ei, ola, ia. Atua ma lana galuega. I ai se mea ua faaletonu e amata le ta galuega. Faigata o loo maimoa fai. E lua ua loka. Ia ia lapalapa ua lau faalua. Lua ua loka le tali. Ua loka mo. Le tea le ua loka lua. O ina lua e kopo. Le agaga faaaloalo. Ua aloka lagolago ma le ua aloka mo. Ae ou te le i mauga, ae ou te le i pasia le polo i le second. O le vagai i le tulaga e. Ia o le tausaga lau faafofoga. O lea e matau atu, e 27 o le afioaga. Ia, o le mea la lea, ua le faatinoa le tulaga leaga o lea ou te talitonu ua mamalu lava le tulaga lea i le tulaga. A o le a taumafai atu a latou tusi ia. Malo, malo O le isi Paolo. faifeau Aso Fitu lena, 300. Lava. O le isi faafeagaiga lea o le Ekalesia Aso Fitu. Faaeaea i susuga i faafeagaiga. Ia, lau Afioga i le Sao Faapito, lau Afioga i le Niu, ia ona ou tau faamatogi atu i le taimi ua sola. A ou toai taunuu mai i Fanuatanu ma Mulifusi, ou te matua faaaloalo lava i lau Afioga. Niu, le mea lea, o le tofa lea i lau Afioga. Ia, e molimoli atu i lana teutusi e 500 tala. Lea o le a taumafai atu. O le tofa a le aiga lea o le a taumafai atu. Lava le faaaloalo. La le natunatu ma le nafinafi fai mai o soga la Aua e te tau le tulaga lea e le tau koga ua. Faamelo i ai tama o aiga ma tupu. Malo Paolo. Ai, a malo. Mauga, o lea o le a taumafai atu se lalaga. Faafetai lava. Mai ai le o le Malo e le Afioga ia. Faafetai le faasoa. Sao. Paolo maualuga sao faalalelei. O lele ua momosi le mea le matalalaga o le lauia o le laufala mai le amataga. E Manaia le o te silasila mai a le oko e laitiiti lava le matai. Ia, e i foi le talitonuga, ia, o mea foi, e laiti foi mea na te maua. Ia, aiga ola, Paolo, faamalumaluga, sao. E fai o le aulelei o Koga, koe aulelei mai le aufua Koga, koe aulelei le o lenei aso. Sao faalalelei. Sao, sao faalalelei. Mai le maau. Sao, o le fai ma akaaka mai tama. Faafetai le faaaloalo. O tatou e i ai mea foi na lea tatou te o atu i moli foi nai. E maua mai, stop. Ia, go. Ia lea, ia, o le ia lea. Ia, o lea maitau e i ai le le susuga i le Peresetene o le State. Faafetai o manatu e maau o le State. Mauga. Te kusi la le Peresetene. $200. Faafetai. O le folasaga lea na alu atu, o mea sulu na a le fanau a le Atua i au. Lea o le a taumafai atu le faamatua lea, tamaiti. E ui lava o aso ia sa lalaga, nofo le tamaiti malaga ie. O le vaitau nei, e tasi e le i e pulupulu uma ai lava le fanau toa 20. Mauga. O le tele o aso, a ou alu age i tai i le taulaga, e ma te fetau ia ma le ofo o alu atu ma le pusa keke puaa. Ou te faanoanoa ai o le tautua lea o lea e tautua ai le aiga. Ioe, ae a ou fai atu ou te manaomia se keke puaa, ae faapea mai, ou te fefe te ou alu atu fasi au e teine o le aiga, e le fasia e tama, ae fasi e teine. Faamagalo le tama lea i se sese o lana tautua ua tautua i le aiga. O le ia le sa taoto i le Matautu ma le malae o le koko. O le ua tatala, sa aulafa e le mamea ma le malu lea. O le ua tatala i le aso e molimoli atu ai le paupau lena ae oo i le pehe pei o upu o le atunuu. Mauga, taumafai atu sina seleni sa tauvaa. Lea la faitau atu, $2,000. 8,000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mauga. Lea o le a taumafai atu se mea tokino lava tau lau fetalaiga. Lou lafo lea. Malo le faaaloalo. Afioga ia Vaimauga. Ia, o lou tualafo lea. Ia, lou lafo lea. O luai ou lafo. Ia, e molimoli atu i lou lafo fetifai lea, e $500. Vaimauga, masina minute a se i ou liliu ane leaga e faigata le tapuaiga. Sa mau ma le vagaga i le taeao lenei, o lea ua ae le faiva. Ae i ai le manatu, o lea ua ae ma le manuia, ona o le tapuaiga. Pea lea o le taofi, ia, o lalaga ia ua molimoli atu. Aua le tapuaiga, fai ai lau faasoa, a e finagalo e ave i nisi, aua, a e finagalo foi e leai. Fai le faaee le tapuaiga a Tuisamau. Fai, fai lelei. Fai lava le faaaloalo. Ia, Vaimauga. E taliua e po makae o maasiasi. O le a se taumafaiga vaivai, o le a se le aafao o lou pale le soo o lou titi, i le taumafaiga a le manu ma le mamea lea, Soalii ma Salelea ma Tuisavailuu, o moomooga o le loto. E fia maua ni tamaoaiga se tele e faatino ai le alofa, peitai ane, ia ua ave ave, ia ua apa ua le au, tau fia papai atu, a ua le tau. O le itiiti lava le tamaitai Salafai, ui lea, e i ai le talitonuga, e le o lea i lou finagalo. A o le oo mai ma tatou fesilafai i le taeao lenei, mea leaga e tau o aiga fealofani ma aiga e nofo lelei. Ua faalava lou tootoo ua uma foi so matou leo ma le agaga faaaloalo. Malo, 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 malo le momoli afio. Fetalaiga ia Leola. O ola e le o le ola i le vaolii i lou igoa faamolemole. Faamolemole ia, ia. Tatou aiga. Le ofa ma le ofa ma le ofa. Aemaise foi le paia o Tuasale Valasi malu le nofo a Fakaalofa. Ia e maua se ika o le faiva, e maua se o se kamaʻimaʻi, a o se mapofu auā le taeao lea. E tapuai mai manuia lau Afioga i le taeao. Maamaga. A ou talanoa ia Agasagate ua faitau ia Leuli ma le Efu ma Laau Fueloloa ma Laau Puvaga. Ae a ou talanoa i le popopo a le Malietoa ma le asaga na alu le asaga a Malietoa, pau ai le tagata i o. Na tau i ai le malu ma le mamea, le alamaua na o le suafa Salelealii, e i ai le suafa auala la e i ai. Le a tuu la i lalo lou fue. Aisea? A ou sila vaavaai atu i le afio mai ma le tala mai o au, ua ou ivi ma ou toto ma ou aa. Ua ou pau, ua ou maka, ua ou vae ma ou lima. I Savailuu, o au o le isi toeaina o le atunuu ou te masani. A ou faitau i Mulivai ma Lalotoa se i paia Matautu ma Lae o le Toto ma Lalogaifi, o nai ou aao aua e sului sualo ma le vakia, tapuai mai. Ou te le i tau faafofoga mai lau tau faaila i le amataga o le taeao. O le ala lea ou te le i apaapa mamao ai. A ou faitau foi le usuga lea na tau atu tua. O lea ou te iloa lelei. Leai, a ou talanoa i le saili, ua ou talanoa ia Fautualii. A ou talanoa i Fautualii, ua ou talanoa ia Leniu. Mauga. Faafofoga mai. Lea ua ou fai atu. Tapuai mai, tapuai mai, ou te le i, e le faapena ona fai ni mea toeaiina matutua. A vaai mai oe leaga e see le faiva o Maoa. A ou tapuai i le mauga o Pioa, a lea ua tau. Se i taumafai atu, aisea? E le fio mai le mamalu ia Mamea. Ma le malu, e le fio mai. Leaga e fai tatala le savili. O le misa e faitoga e talanoa Samoa, ae sasa laau Salafai. Faafofoga mai. O lea ua e faasau i faiva o manaia. Le ala foi lea ou te le toe aapa i le fai pilipopo na faitau i ai le Tuiaopo ona ua taunuu Pili na sau e sue lona aiga. Le ala lea na mamate ai Tuitele ma faapea ifo, Laloifi ma le Faasau, e! E le toe vailia le atuseu o tamai. Aisea? Na fesili le Tagaloa ia Pili, o fea na e alu i ai? Tali pili e le i taunuu malaga a Pili, le i se isi mea na taunuu. Ua ou sau e sue lou ola ma le galu o le le afio mai o le malu ma le malu, a lea ua outou mai le malu. Ia le afio mai paia ma le agaga ou fai atu ai faatamalii o tatou. Aisea? Ou fai atu le usuga sa tau ausia o le mea lava e tasi. O vili mo koko. O au nei ou te masani i mea na e te tau. O au o lou 71 lenei. Mo lou silafia, e faafofoga mai le matou nuu. Tele lau tupulaga ua o i le palapala, ou te malamalama foi i Tulatoa, lena itu o le vai, ua o i le palapala sa matou tapa. E omiomi malie niu o le ala lea, pei o le tala ia Gege ma le taua nai Mulivai i o. O le aso, So'upaolo e ma le aso vala i mai. O le aso ma le silasila atu, sa'o le le afioga ia Leoka ma Leoka ma Leoka ma le paia o lenei aiga. O le silasila faatupu le alii o le tama lea. Aisea? O ai masae ua outou sautia i ai? Mafua i se aga e tuulaau faamanuia le la itu o le e le faigofie. A lea ua tala mai outou a outou oo mai le 8 ona o le alofa o matua. Lea ua soloia i le mumui ma ua taupe le samua ina ua mavae Tuiatua fatu i tamai. E i ai le aso. O lau faatupu ma lau faatamalii, lea ou te silasila atu sao ia o le a. Ma matou vaavaai i lena itu o le tatou aiga, se ua pale o matou. Le a se upu o le aiga, na le agaga o le faafetai. Mafua i se aga e tulai i le alo. Mafua i se aga e saukia i le veve ma le tala i le matamao. Mafua i se o le alofa. A lea ua mamaimoa le matou. E ui ina masae e le o se matai i nei, le afioga ia Agese, ae faigata lena itu o matou faapea lea. O le toga pei ona e tapaia i ai, ia pei ona ou fai atu. E ui ina matua sa ia Tuala Tamalela, ae na fai na tautua i le Valasi so ale, aiga paia lea. Ia, Salemasina lea, Sao Faapito, paia lea o Salevalasi. Le aso, le ou te taui ka. A ou talanoa i le atunuu, ua sosoo tagafa. A ta talanoa le Tusi Paia pe a tao ia Atamu ia ia Eva, Kaino, Apelu, Setu, Enosa, Kainano, Malaelo, Metusela, Lameko, Noa, Hamo ia Semu, Setu, seia tau i o ia Apereamo, faasolo ai le gafa tau ia Iesu. A la e tutu o i le falesa tumu nei, taua lava o toto Keriso. Ta te fai ai le lalolagi ta o i le Atua, tatou lava e tasi. Le so. Pei ona ou fai atu, ke le talanoa i le toga. Aisea? Fai mai lava le mavaega i o, o le toga a Satuala ma le toga a Salevalasi, o le mea e tasi. E le tau faafulua ua pepese ai tamaiti i le aoga tulaga lua i o i le Makelela. A o le aso, o lau faatupu ma lau faaaloalo e oo i le seleni lea. Fai mai tagata o seleni paia, e leai, e leai ni tupe angamua e faasao le agaga, e tasi lava le mea paia. Gatoga ma le aiga paia o Samoa. E le paia se tupe o le mea na maua mai papalagi, a tofiga a Malietoa ma le Tuiatua ma le Tuiaana. O le mea sili, faitau i le Atua. O lou afu toto la ma lou afu sopo ma lou afu lelea e ala i le seleni ua tau aao. Se malo faafetai. Matou faapea lea. Pale laia o le aiga lenei i lau faamoemoe. O se taimi pe a uma le aso le afioga ia ona tatou lauama lea i le faatofa ma le lauki. Matou faapea lea, le aso, malo faafetai. Ia, matou, ia, o le a taumafai atu si outou malo taeao. Aua lenei vaega, talitali ai le tatou agai i tai i le falesa, toeitiiti ave masae. Ia, faapena lea. Ia, a o le aso i se taimi nei, taua o se mea e loga ai o kagafa. E ui a masosoo o kagafa o kaua le aiga. Ae na o se faaaloalo ae le iloa ai. Aisea? O le malu ma le mamea o sui kaumalietoa, sui kautuiaaga, o i luga taua i i. Kamaga e le fanau tuaga fanau i le kalasi tasi ele la tau o koe i la tau i la. E ai le pasopoloa, le taoto i o. Taunuu i ai le fee, faasolo ai le gafa, faasolo mai ai. Ia ma pea lea, la tau fai ma faaaloalo lea. Mo se taimi e faaiu. Tatou sua faamolemole. Ka va faapupu e faapena, mea la na fai atu ai Tui Samainuu. Ioe, aua e ke makelekele i le taeao ua sakala le ueapa. A oo foi i taimi ke fetalai ai, ua lau fekagi aisea, o mea ngā toeaiina. Aua ta te taele pisipisi i o le tala i le mai foi ma le igoa i le oge. Ia, fai ia ia o lea e te sautia le paolo. Ia. Ia. E vave sauniga o le afioga ia Gese, pe na o se itula. Ia, tatou toe feiloai ai foi lea i le tatou Maota nei. Ia, feiloai, ia taumafai atu. Ia, paia sou paolo, tau lava o se mea iloa ai le pua taumofo. Lea na mavae ai a Lealuga ina ua momoli atu le satele. Aua o se mea iloga ai. Fai mai upu na ua ta'i le sua, le afaimoa le nuu nei, fau faualii ma fau papa. O sua kai sua la taumafai atu. Aisea, ua taunuu le gafa o Salamasina, tama lea na ave e talo le mamao mo foia. Ia, la ufi atu. Faapena le feiloaiga ma le mea lea. Ia, ufi atu le koga lea. Tau o se mea iloga ai, i le tauvae ma le taulima na io i ai. Mavae ai le pui manua na ala ina fai mai, e sa na oko le muli o le lautalo, a oko ua manisi. O le tavala lena. Matou faapea lea, tatou fai atu lo outou malu taeao. Ioe, tou te mapu le maota lea. Tusa mai luu, o se taimi ta feiloai. Lea ua tusi lau faatautaga i lenei taeao seia paia le o le a le taimi tatou mavae ai. O le agaga maualuga na ona faapai atu, tulaga e faigata le faaaloalo lea ua maalo le ofi. Ioe, e le tau, e le tau fai atu, ua tele ia o lau folasaga i le taeao lenei, e le tau fai atu. O lua mea ma mea palagi le fai o le ava le fai, e le fai Faapena foi ia, ia. Faaifoga lea o le faataga. Tapu lea o le toa i le maota lea se taimi, toe alele o tau. Ia, ma mea palagi lua aoga ia e fai, e le fai e se iuni aua i kou aoga. Ke ai e le aoga au, o au le su fai aoga ali. Oi, mapu i le mau, i le maota lea o le tatou aiga la. Leaga lea e te silasila atu e valavala manu i le itu lea. Ae le au i le maota la uma tapena, tala i ai aao o si o tatou olo ma o tatou aiga. Faafetai Vaimauga le faaaloalo lenei aso. Malo le faautaga e malu ai le tatou nei tua o tatou aiga ia Leoka ma Leoka. Faafetai ma le afioga Sao Faapito. Faafetai le faaaloalo lenei aso ma le faamoemoe. O le a matou tapuai pea ae faaauau faiva alofilima. Lea ua tou faagoto la, aua le paolo. Lea ua faaoso la ia le nuu mo matou. E le toe liliu le nuu i le aiga. Ae faagoto la lo outou aiga, tou feiloaiga ma paolo. E manuia le aso. Faafetai. Ia, tala ao tatou paolo i le lai. Paolo, mo matou fala ia. E la mai lua faaoso. Ioe, leaga faigata lua galuega na ala au koe ko pasese lea. Kai, kai lava. Kai atamia. Kai lava le paia i aiga. E fia mai le oka ma le oka ma le oka. Kai, kai le agalelei. Malcolm, langa mamae o le o tatou. Faiga faatamala le oka, aisea, leaga o lo o e tu ma taliolo aua le tatou malo. Ia, leaga ua tau upega mai, ia, ia, ae le tuua mea lelei leaga e faapena ona fai. Fai lava. Ia, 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 lau susuga i le Pulenuu, lau saunoa atu ia Vaimauga, ioe. Ia, na omai lava i le taeao le tatou nuu, ua silafia foi le tatou nuu e le oti faalua tesi, ae faigata leaga o oe lea e te faia galuega ma faia totino o le tatou nuu, manuia le tatou nuu. 200 lea ma tusa apa ia ma tusa pisupo le lau susuga. Leaga e faigata o oe o le kofi o le nuu, kofi o le Malo. Apa se tolu ma se pisupo. Ia, o tagu, ka malie atu. Ia. Fai o le kofi, ia leaga o le i fuaofi. Le foi lea kui vasa, kui vasa. O la le mea tiro mai o la ua ave o ia o le ngā, ngā whamanatu atu whapena. Ia. Leaga ua koe mea o tagata A na i ai. faapea ua tea le pulenuu tulou atu a upu. Ia. O le manu spo ia na te maua le mea lelei. Ia, mo- Ioe, a faapea lea te alu atu faalaai, toe foi i tele, ia. A lea o le a fai atu. Ioe. Kai asa mea. Oi ia. Ia. Pauku kui vasa le inu kui vasa. Pauku. Oi. Ia ngau mai a. Faafetai ua uma, e le toe fai se mea. Ma ua foi ke koe mai le taimi e keu ai le paolo, ua keu mai le paolo tatou nuu. Ia. Kai Te lau paolo. sili le ualii e ngai kou inga ni muamua mai le taeao. Ia, ae tuu ia i le alii. Ioe. Ia, manuia le aso. Kai lava. Mea sili aga ke malosi lau susuga i le Pulenuu. Ioe. Mea lelei tagata e pipii i le alii. Kai lava samia. Asiga, asiga sau. Ia.